Terlihat pemandangan yang sangat indah ya. Ini dia traktor sawah guys, yang sedang mengangkut padi yang sudah dipanen guys. Boleh lah gaspol, mantul semantul-mantulnya. Sekarang sudah pindah guys ke kotak yang nomor 2. Wah. Now. Wah guys, terlihat pemandangan yang sangat indah ya. Oke guys, mobil harvesternya sudah berputar-putar dia di sana. Oke guys, di sini ada langsung diangkut menggunakan traktor sawah guys. Oke, sementara kombini harvester sedang asik dia memanen padi. Iya. Mantul.
lihat traktor sawah guys yang sedang mengangkut padi yang sudah dipanen guys. Oleh lah gaspol, mantul semantul-mantulnya.